Aksesibel ta un servisio ku nos di Sentro Akseso ta ofresé. Akinan na Kaya Prinses Marie number shete nos tin un aparte loket kaminda tur, eigenlijk tur siudadano di Boneiru ku tin un pregunta òf ku tin un petishon por akudí serka nos. Nos ta situá manera mi a kabi menshoná na kantor, esta Kaya Prinses Marie, Pero loke a den bario ta un servisio ku nos tin pa algun luna kaba kaminda nos ta bai tur promé siman di tur luna den diferente bario di Boneiru. Por ehèmpel e siman aki nos tabata ta na Sentro di Bario Ambuana, nos tabata na Sentro di Bario Tera Kora, awor aki a sobra djaweps ku djabièrnè. Esta mañan ku Dios ke djaweps nos ta na Rincon di dos or pa kuater ora. Anto djabièrnè nos ta parti meinta na Avanti di ocho ora pa diesunor i parti mèrdia nos ta na Sentro di Bario Tera Kòrá di unor pa kuator. I nos ke hasi invitashon eigenlijk na tur siudadano ku tin un petishon por ta un produkto riba área di maatschappelijke ondersteuning, por ta bo ke hasi un petishon pa kuminda, pa pasa dia, bo por akudí serka nos, pero tambe si bo tin kualke petishon òf ku bo tin un strès, E parti social emocional nos ta ei como maatschappelijk werkersnan pa duna bo informacion, pa bisa bo kico nos di Centro Acceso tin pa ofrece. Un maatschappelijk werker kisas bo mester di djis un, nos ta yama e praktische ondersteuning na Hulandes, cu ta mane un ayudo practico. Bo sa mane un hende anto bo ke bay banco, bo mester un hende pa bay hunto cu bo, bo ke bay atende bo asuntonan di pension, nos por yuda bo, pasa busca bo, bay cu bo, bay haci informacion of por ta bo tin cu bel haci algo ku bo tin ku regla telefóniko tambe nos por sostené bo kuné. I tambe nos tin e parti di área finansiero kaminda tambe nos por duna ayudo finansiero, pero esaki ta dependé bo situashon i naturalmente nos tin algun rekesito tambe ku nos ta pidi ora nos ta yuda riba e área finansiero. Por ehèmpel un statement di banko, bo salarisslip, etsetera. Dus nos ta basta amplio, dependé e E petishon di e kliente siudadano nos ta wak di ki forma nos por sostené. Bo mester ta un siudadano di Boneiru, bo mester tin bo ID, anto pa asina nos por registrá bo tambe den bo sistema ku bo adrès etsetera. Pero tambe nos sigui haña personanan ku ta ilegal ku tòg nos ta ei pa skucha, anto nos ta wak di ki forma tòg nos por sostené. Pero en prinsipio un hende ku ID bálido tin e prioridat, laga nos pone asina. Nos ke hasi invitashon na tur siudadano di Boneiru, tur hende konosé Sentro Akseso. Nos tin orarionan di Sentro Akseso di lokèt aksesibel na nos kantor ku nos ta habrí tur djaluna, djamars i djaweps parti mehinta, ocho or pa djesunor, òf nos ta habrí tur djarason tambe pa inloop di un or pa kuator. Sobrá orarionan ku mi no a menshoná, nos ta traha ku sita, pero manera mi a menshoná den komienso, e siman aki nos ta lokèt den bario, esei ta nifiká ku henter semana diferente área Na e sentro di barionan bo por yega serka nos personal ku kualke un petishon ku bo ta ei i nos ta ei pa skucha. Tambe nos tin nos ta alkansabel via nos number di telefòn, via di email ku nos ta share den pantaya pa e siudadanonan wak, anto di e forma ei tambe bo por drenta den kontakto ku nos.